Jotono hambai khulumbai kha phainai 29 tarik March mase shonibar din ekta tamani jorao Udaipurni Tripurasari Higher Secondary School ground no Gomti district ti pramothabai kobogjak kaisa kotorma panda angnai o pandao chini bubagra phaimanjak phainai teibo TWF YTF ni joto leaders rok phaisok phainai chini o loko kothom pandao gomti hangkoni joto lokorok no ang kobognani musugo phaidi chung bubagra bai baksa o loko kothom pandao manjak lainai tei manjak laiwi chini hani odhikar chini political rights economic rights je bubagra fight khai tongmani no chungbo logero laibano hani bang joto chini YTF ni warriors TWF ni warriors ti Brahmotha ni warriors rokno kobognani musugo nirok bahaino chini bubagra ni je message romani chini rights no fight khainani bagui je chini bubagra chungno dagi mani no nawo thangui kami thangui jate o 29 tariko Tripurasari Higher Secondary School ground Udaipuro jotono nokhungthugui phailainani bagui tei thansani mari phunuknani bagui phaibaidi hwnui chini warriors rokbo ma koboklainai hani bang ang haini hai kobogo gomti hangkoni jotono o loko kothom pandao 20 hoite 25,000 जों oro gathering ngui chini thansani mari bwsuk kotor chini bubagrani logeo tong omo जों phunukhlainai hambai।